Nai tongnai takhuk tei bukhuk songno hano hai ang hambai yapharo tini o diborni jorao. Dabo diborni already dibor majar wng tongkha, norok nugwi mankha na ani uklogo TISF rok kha dolaijak tei jolilaijak. Tamni hwnkhe khe sal bwrwi sal bang thangkha je DDMC college ni Tiprasa rok rwng swrwng tongnai rok bujagwi je justice mayani bagwi. Phari chwng hwnkhe khoroksa TISF ni khoroksa adong bai kok salai nainai. Hwnkhe ani bwskango norok nugwi mankha na takhuk Sajora, bo hai khe kok salai nainai. Do hwnkhe takhuk nwng tini o je phungni simi lahar kasulaimani, o bwtwi jora, bwtwi obostha tongo tini da dibo jora? Chwng norok jotono sai mankha na je o swkango 6 tarigo chini student satjona Dosor Dev Memorial College o bujakmani. Abono twi chwng police ni thani thangkha, ain ni thani thangkha chwng. Kwbangma jagao thangmani yagulo chwng bongno, chwng omono sakha je norok oboni bagwi step nahardi, haiphano borok step naharliya. Hwnkhe chwng lama kasuna baidho wngkha, 4 din wng thangkha jokhon. Hwnkhe miya chini uskang chwng thangkha, ang bo tongo. Abo thangphuru bo a students rok aro berai tongo, pipe twi, latha twi berlai tongo. Tarpore tabuk wngkha wngkha chini miya je guardian hisabwi chini oroni chairman, je block president, sub zonal chairman, zonal chairman chwng thangmani, borokno phan se principal room o borok buna naikha. Hwnkhe omo hai je kando wng tongmani college o kaisa sikha protisthan-o je kaisa poriman rwngnogo jate antwi tongmani omo to belai no chaya. Karon rwngnogo hwnkhe jotono porimano, jotono haimano, omo jotono bagwi swnamjak. Chwng to oro kemno kunu ta phaidi bo hinse, jehetu college se DDMC college, Dosro Dev Memorial College, amo to chini borokni college se, chini borokni college ni mungwi se. Tini haiphano se borok antwi khe khai tongmani chwng omono belai no chajakya. Aboni bagwino justice maya wngwi, kunu lama maya wngwi, chini je Dosro Memorial College pornai rok, borok o jaga bai Asrambari, Basaibari o borok lama kasulaikha. Acha, hwnkhe dabo jora twi bobo hai je prosason rokni bising twi bobo hai kok rok sopaijak? Prosason rok bai to chwng kokno salai tongo, borok bo bongni je manjak khlai tongo. Tabuk se jora twi khoroknwi no arrest khaijak kha tini oro protest khaimani pore. Tabuk borok students rok naio je jate ADM ba DM phano hai thung, phaiya khe bongni je safety. Karon omo to salsani bepar ya, omo to agi bo amtwi hai incident wngkha. So borok abono naio jate jotono safety khe pori manthung, jotono o college o tong kwchang khe tongthung, chini borok to kebo kuno aro hamya bo khaiya. So abono naio chwng jate bongni safety ni matter, bongno bwtwi khe safety riman chwng abono kaham khe DM, ADM bai kok sawi. Karon chwng tolani je tola stor ni officer bai kok samani kuno amoni solution nokhorya. Aboni bagwi chwng tabuk oro ni o district ni kotor tongo DM, chwng bo bai no kok sasinai direct. Jodi mo hai rok, norok to already kha lokma lokma tini jati prai salba rok lai tongo. Hwnkhe to jodi mo hai khe solution ma hai khe nok tam khainai thinang rok ba bwskang salo? Chwng solution ni bagwi chwng nainai. Jodi tabuk solution maya hwnkhe chini senior leaders rok tongo, chwng borok kok sanai. Karon chwng to jehetu kaisa mothani wings, so chwng chini senior rokni advice bo chwng nango, karon cherok bai simi no chwng joto kisu to chwng khaiglak, karon okra rok tongkha khe chwng teibo advice nai, chwng okra rok bai kok salai chwng omo khai bwskang step rinai. Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno jotono haino hai hambai yapharo, norok nai tongdi choya karwi teibo chwng sarik jora twi tamungno chwng phunugwi tongnai. Hambai. To omo hai wngkha je chini tabuk chini madam song tongmani oro SP sir rok tongmani, LC SP jotono phaikha je tongmani officers rok je o area ni daikani khainai rok joto phaikha. Phaimani pore omono kok wngkha je tabuk borok je exam ma riya bongno exam rinai security bongni jeswk je rimansa pura tight kheno rinai hinwi. Tarpore oro chini logi AUP borok bo tongo, borok o area no naio, bai bai tei bai tongo, bo bago khaijak. Borok bo kok rikha omo hai tei wnglak hinwi borok nakarmung sankha joto bwskango no. Sanmani pore chwng tabuk tei chini tei kaisa tongo demand je council order tei khainai hinmani amo chwng khainai, amo chwng tini to khaimanglak madam songni time kwrwi. Tei kwbangma borok rok lama kwchajak, bono chwng yakarna nangnai, amo bagwi chwng logi bari man bagwi amo to tabuk khlailiya, chwng amo next time khainai. Haiphano motamuti tabuk, O solution wngmani pore 90% tabuk apni songkhe lama je kasugwi tongmani omo tisa risinai tabuk. Chwng iko tabuk thangwi joto bai kok saya koi chwng. না, এটা না। এবিপি মিলা এই কলেজে কাজ করেন, কোনো একটা আপনার পক্ষ থেকে কোনো একটা মানে করতে দেওয়া হয়েছিল? একদম, ভিতরের মধ্যে আমাদের এসপি ম্যাডাম আর এসপি স্যার এবং ডিএম ম্যাডাম ছিল। তো যে ঘটনাটা গত 6 তারিখ হয়েছিল, সত্যি সেটা নিন্দনীয়। যার তরফ থেকে হয়েছে সেটা সত্যি খারাপজনক ঘটনা। কারণ এই ঘটনা আগামী দিন ত্রিপুরা রাজ্যে ঘটবে, এটা এবিভিপি না আমার টিএসএফ অর্গানাইজেশন যাবে। তাই আমরা দুজন মিলে আমরা একত্রিত হয়েছি যে আমরা আগামী দিন কলেজ ক্যাম্পাসের মধ্যে এইসব ধরনের ঘটনার জন্য আমরা প্রায়োরিটি দেবো না। হোক এবিভিপি তরফ থেকে, হোক টিএসএফ তরফ থেকে, আমরা দুজনে মিলেই বন্ধুত্বভাবে আমরা ক্যাম্পাস চালাবো এবং ক্যাম্পাসের মধ্যে আমরা শুধু এডুকেশন চলবে, হ্যাঁ, কোনো ধরনের এক্সট্রা কোনো ইস্যু নিয়ে সেখানে বিবাদ সৃষ্টি হয়। যদি বিবাদ সৃষ্টি হয়, তাহলে আমাদের মধ্যেই সেটা বসে সলিউশন করা হবে, এই আমরা আজকে আশ্বাস দিয়েছি। আমার নাম সঞ্জিত শাহ, এবিভিপি রাজ্য সম্পাদক। तो आप सबको पता है, दशरथ देव कॉलेज में एक दो घटना हुआ था, वो होना नहीं था, अनफॉर्चुनेटली वो हो गया है। तो दोनों तरफ से स्टूडेंट लीडर्स और पॉलिटिकल लीडर्स थे, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स थे। हम लोग एसपी साहब का चेयरमैनशिप में आज यहाँ पे मीटिंग किया था और जितना भी वो जो बाइगॉन्स है, उसको बाइगॉन्स रखना चाहिए। अभी से दोनों तरफ से एश्योरेंस मिला है कि और से कोई सिक्योरिटी का ब्रीच नहीं होगा। एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह वहाँ पे हमारा नज़र रखेगा। जो सेंसिटिव टाइम है, तो इसलिए ये कॉलेज के बाहर पेट्रोलिंग रहेगा सेफ्टी के लिए। और जो बच्चा वो इशू के वजह से जो एग्ज़ाम नहीं दे पाया, उन लोगों के लिए एक दूसरा डेट में एग्ज़ाम होने वाला है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और जो केस लिया है, वो उसका तरफ से चलेगा। और बाकी जो अभी हम लोग सीरियसली ले रहे हैं, क्योंकि बच्चों का फ्यूचर भी इन्वॉल्व है, तो अभी से कोई भी घटना होगा, तो उसको हम लोग सीरियसली टैकल किया जाएगा। Je TSF borokni dagi dak bai je lama akungmani tabuk rosai naka, salamani bisingtwi hambai. যদি তারা এটা বিশ্বাস করে, তাহলে আমরা